Déwa Ratu Agung, rikalaning kadi asapunika baos sanggan daging tiang niki wande suarya. Bang-bang alon punika ketimbal antuk dané Diah Tantri. Inggih mamitang lugra, lawegang-lawegang titiang aji. Mungguing pidabdab titiang, palaksanan titiang kadi mangkin, anggén aji sentana. Wantah ja rikalaning aji, punika nyumbukang dukita kadi mangkin. Sapunika sayuwakti kamanah antuk titiang aji. Rikalaning kawéntenan sang maraga yayah nyundukang dukita, nyundukang sangsara. Kamulan patut sang maraga sentana tumapi tulung. Déwa Ratu Agung. Rikalaning asapunika atur dané Diah Tantri. Ban manalon katibalan tuh. Ngrikian iti bandi swarga. Yén kéto ya Nah, kudu cening Diah Tantri sentanan Bapa Déwa. Yéning buka kita nyenatur Déwa kapining Bapa. Né mula sangkaning saja subakti anaké buka Déwa kapining Bapa. Cening ayu. Ajani. Yéning sangkan suba lascarya tekeneh Déwané cening Diah Tantri. Nah, jani lakar aturang Déwa, aturang Bapa, Déwa, ring anggan Ida Sang Prabu. Diah Tantri ledang pisan raris ngucap. Déwa Ratu Agung. Mawa sanga ledang pakayun dané Diah Tantri nglantur kadi mangkin dané matur. Rikalaning sampun mireng wisudané baos tanggal kalih kriah pakis. Nur Sang Aji mangkin. Nggih, mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Lan mangkin durusang, durusang lanturang pidabdab ajiné kadi mangkin. Dangkil ring Sang Nata. Durusang, durusang sampun tuan Ibu Aji. Pedek tangkil ring anggan Ida Sang Prabu Iswarya Dala. Iri-iri jagat Petali, Puri Petali Aji. Maturang déwék titiang. Nggih, durusang, durusang sampun Aji to kadi mangkin. Ngaturang, ngaturang padéwékan titiang kadi mangkin. Durusang mangda nénten kantun sungsut ring sajeroning pakayun. Risma margi. Déwa Ratu Agung, lungang lengit lampah kira ngawitana. Isah puji gelis mamargi anggan dané ri krian patih. Matahang oka mangungsi. Puri Petali. Digelis anggan dané ri krian niti bani suaya. Nuntun punika putra dané katur anggan Ida Sang Prabu ring Puri Petali, Ratu. Yang kawitan sesuk murub. Inggih. Gegelisan carita Ratu Ida Dané sinareng sami. Sampun nyoriang puniki jagaté kadi mangkin, samalih tamis-tamis suba panggal Ida Sang Hyang Surya. Daweg nika dané patih. Rikalaning punika pidabdab dané ri krian niki bani suaya. Rikalaning sampun suba panggal Ida Sang Hyang Rauh. Tangkil ring Ida Sang Déwa Ratu Agung. Ya, saking jadi gelis tangkil anggan Ida, anggan dané ri krian niki bani suaya. Ring anggan Ida Sang Prabu. Sang Prabu mabaos Nruaning nganggap kasor nawa natya anggan dané ri krian patih ring alaning punika dané tangkil. Raris mabaos Sang Ida Sang Mraka Tedung Jagat. Uli tuni antiang Nah, sajeroning ngedah pawecanan Ida Sang Prabu, nah, udah Paman ri kriyaniti bande suarya, tuan ake Paman. Uling tuni nyén antiang gelah Paman uling dini, uling dini, uling kanti uli jam 8 antiang gelah. Dadi sing teka-teka, anake buka Paman. Ngudiang Paman. Nah, kéto nyén Paman, ri kriyaniti bande suarya. Nah, uda mara nyén Paman selapat-lapat tangkil. Kapining gelah mirib sibuk Paman di karang kepatihan, kéto Paman. Dané patih raris matur. Sasampun maneg ri sajeroning baos Ida Sang Prabu Sri Iswaya Dalem. Dané mangkin malih katimbal antuk anggan dané, kriyaniti bande suarya. Jemé mangkin méwah ati. Inggih mamitang lugra, nawegang, nawegang titiang, Ratu Sang Prabu. Dados nembé pisan, nembé pisan kadi mangkin Ratu. Jeg méweh, méweh titiang mapidabdab Ratu. Titiang midang ngrereda. Sampun raris padéwékan titiang, kadi mangkin Ratu Sang Prabu. Rasa mailehan punika titiang sampun ngrereh dauh Ratu Sang Prabu. Siki nénten Nah, sayuwakti lacuran punika pajalan titiang Ratu Sang Prabu. Nénten raris prasida titiang ngamolihang anak luh Ratu Sang Prabu. Nika ngawé kadat titiang. Menika sané ngawasanayang Ratu Sang Prabu. Rasa kadat punika pajalan titiang nggih mawinan kasép raris kadi mangkin. Pedek tangkil ring anggan Ida Sang, ring anggan Ratu. Tangkil ajeng Neduaning kasépan raris titiang tangkil kadi mangkin ring anggan Palungguh Ratu. Aksamayang, ampurayang kawéntenan titiang Ratu. Mangda wénten sané katur. Ratu, lugra. Titiang lugrayang matur suksma majeng ring linggih anggan Palungguh Ratu. Mangdana wénten minakadi atur titiang majeng ring linggih anggan Palungguh Ratu. Puniki wénten minakadi pianak titiangé. Jagi katur majeng ring linggih anggan Palungguh Ratu. Yén baosan indik nyén adan panak titiang Ratu, mangdana tatas makasami. Boya wénten tios punika wantah Ni Diah Tantri. Titiang nunas. Kémaon. Riantukan indik nyén pianak titiangé punika tuna wimuda, mangdana ledang Palungguh Ratu kaping ajeng titiang nunas geng rena sinampura. Napi mawinan titiang purun matur majeng ring linggih anggan Palungguh Ratu? Riantukan pianak titiang Ni Diah Tantri wong désa punika taler kimud-kimudan majeng ring linggih anggan Palungguh Ratu. Samalika ring sajeroning swabawa warnanipun punika Ni Diah Tantri. Nénten sakadi anak istri sané kalintang ayu. Bocok pisan pianak titiang Ratu. Nénten minakadi pawatur dané Patih Bandé Swarya. Nglantur punika kacawisang antuk Ida Sang Prabu. Samaliha Ida ngrentekang wacana. Paman, Paman pangabih gelah dané Patih Bandé Swarya saja, Paman. Nah, sakéwala kéné nyén to, Paman. Di temengané jani bagiang suba pianak pamané dini to. Ngatuang ayah di puri ajak gelah nyén to, Paman. Samalihané jani lautang-lautang suba Paman mapamit, mapamit uli dini di purin gelah nyén to, Paman. Dané Patih Bandé Swarya. Risampuné wénten minakadi baos Ida Sang Prabu. Jeg pramangkin gegésonan pisan dané Patih mawali punika ring genah dané. Inggih. Ratu para darsika sané banget wiakti baktinin titiang. Tincapang tur maning lanturang indik Ida Sang Prabu Swarida sané mangkin. Ida Sang Prabu Swarya Dalem gegésonan tur maning ring punika ring kanjekan Dyah Tantri irika bengong ring paseban. Risampuné kacingak punika Ni Diah Tantri, Déwa Ratu Agung. Gargita pisan nyingak punika Ni Diah Tantri. Riantukan indik pangadegan dané punika manyempaka lambiar punika. Samalika indik punika té sané kabaos pamulun nyané, tan bina sakadi sanak gadingé sané lumlum pisan. Napi malih punika yén baosang indik madian dané. Rengkiang susu nyangkih asapunika baos Ida Sang Prabu Suryadala. Nyamdane Ni Diah Tantri, Déwa Ratu Agung. Tan bina sakadi madu manis pisan ring kalaning makenyem Ni Diah Tantri. Risampune makasami kaksi kacingak punika ring Ida Sang Prabu. Wih, Déwa Ratu Agung. Ida Sang Prabu jeg pramangkin lelor, klampar klempor punika kayun Idane. Ida Sang Prabu Suryadala malih wiakti Ida mabaos ring Dane Diah Tantri. Adi, adi Diah Tantri jegég saja, Déwa. Nang, nang jo ané jani pakin, pakin gelah niki. Lanjut dini negak bareng-bareng. Asapunika baos Ida Sang Prabu Swarya Tala.